Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 5 di juli. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Diego de Cuba no ta di acuerdo cu su retiro inmediato na aeropuerto Reina Beatrix. Segun Diego, e ta un persecucion personal contra su persona. Ademas, prepara p'e ley di cacho cu lo drenta na vigor entrante prome di september. Si no cumpli cu rekisitonan, lo hay un multa. Tambe, director nobo di Parke Nacional Arikok lo desea p'e bishitantenan experiencia diferente atraccionnan den e parke. Ademas, mericanonan a celebra Fourth of July cu un show spectacular di vuurwerk den horizonte sinta canto di lama. Y den internacional, 13 persona a fayece di calor na Texas, Temperaturanan a yega te ku 38 grado Celsius. Y televidente, nos ta cuminsa nos noticiero awe cu un anuncio tristo. Telearuba tin e tristo deber di anuncia e fallecimento di Adelisa Vrolijk, yu muher di nos colega Leo Vrolijk y ruman muhe di nos coleganan Andrew y Jeremy Vrolijk. Staf i personal di Telearuba ta ekspresá palabranan di profundo kondolensia na nos koleganan Leo, Andrew, Jeremy i henter famia Vrolijk, komo tambe hopi forsa den e momentu difísil aki. Siguientemente nos ta pasa parti di un clip ku famia a dediká na Adelisa Vrolijk den felis memoria. Today you're gone, today you left me, you left me for heaven. I'm on my knees, crying and begging. Please let me be dreaming. Please let me be dreaming. Young, beautiful girl, making her way up to the golden doors. Time will not erase all of the tears streaming down our faces for you. We'll miss you, baby girl. Hopi forsa na famia Vrolijk di parti di henter staf y personal di Telearuba cu Adelisa sosega na pas. Y nos ta sigui cu mas noticia, algun dia pasa a inicia investigacion interno na Aeropuerto Internacional Reina Beatriz ariba loke a tuma lugar rond di Diego de Cuba den e Departamento di Seguridad. Dia tres di juli Diego a ricibi un carta di retiro inmediato. Den un conferencia di prensa awe mainta, señor de Cuba a claria di su banda e situacion cu tabata andando ya pa un tempo caba y asina tambe splica mas di e retiro aki. Diego de Cuba ta amplia. Dia 21 di juni mi tabata ocupando e post Zurich caminda cu na dado momento un personal, un hefe grandi cu ta traha cu FMSA a sali bai pafó, anto el a pidi mi permiso pa e bai tuma un documento for di un persona cu segun mi e solicitá for di trabou of el a trece documentonan for di nan head office p'ele. Ora bon, e persona ki na nan ya ora el a yega mainta el a clear seguridad caba, e ta paden e ta he clear. E persona akinan a pidi mi pa e por tuma e envelop n'e porta, ma ami a concede e permiso pa e tuma e envelop di porta y caminda cu mi tin full vigilancia riba dje tur locual cu ta sosodiendo. El a tuma e envelop, el a bay bek, logicamente el a zona door di e tunnel, Anto esei ta un di motibunan pakiko nan a kastigá mi, pasobra mi a lag'é pasa dor di e tùnel i el a zona. Anto e tabatin un envelop den su man. Pero mi tin full vigilancia y mi sa cu ta documento ta hende serio. Anyway, e otro e incidente cu tabatin conforme e carta di schorsing cu pago cu nan a manda mi, tabata pasobra mi a laga un otro empleado mesun situacion pero drenta cu un saco, si mi ta equivoca, di McDonald's di cuminda. Anto dia 29 m'a verwer mi carta dia 27, si mi ta equivoca, dia 29 nan a yama mi pa un conversacion, locual cu m'a hiba cu señora Sharin de Goede y cu Gershwin Laclay y m'a splica nan kico a pasa precisamente. Y nan a comprende, pero despues sorpresivamente mi ta haña un yamada dia 3 di juli si mi por bin cerca nan papia cu nan atardi 6 or. Anto aki nan nan a bin cu un carta ariba mi, cual tabata e carta di retiro. Caminda mi ta bisa nan mi no ta haña cu cos aki ta e ta husto locual cu nan ta haci. Ora cu m'a lesa e carta di retiro, mi no por a kere. Anto aki nan atrobe mi ta bisa cu e nan ta insinuando ya cu locual cu m'a haci ey ta un breach masha grandi mes. Awor aki nan tur hende por comprende con profundo e persecucion tras di e lider sindical cu yama Diego de Cuba kita. Pasobra e persecucion aki no ta djawo. Ami, Diego de Cuba, ta sali na defensa di e clase trahador sin importa bo color politico, bo rasa, bo credo, nada, mi ta sali na bo defensa pasobra esey ta mi deber como lider sindical. Anto, pa via di esey, awe Diego de Cuba ta na cas pasobra e ta denuncia un hecho castigabel, condenabel, cu mi no por divulga den prensa, pero Internal Audit, DCA, ta bezig cu e investigacion y a la vez m'a manda un copia di e peticion cu m'a manda pa Internal Audit tambe p'e presidente di board di Triple A NV, pasobra Internal Audit tin di responsabilisa su mes na board y na e CEO di aeropuerto. Den e conferencia di prensa a ser comparti detayenan desde e comienso di e situacion na aeropuerto. Pa haya sa mas di e detayenan, bishita nos pagina di YouTube Tele Aruba pa mira henter e conferencia di prensa aki. E 1 di september lo cuminsa accion policial contra cachonan riba caminda publico. A tuma lugar varios conversacion y a yega na e decision cu e ley di cacho ta bay drenta na vigor. Esaki ta nifica cu lo tin multanan envolvi na momento cu durante control ripara cu personanan no ta cumpli cu e ley di cacho. Vocero di Cuerpo Policial Liliana Rasmey ta elabora mas ariba e topico. Tin basta reunion andando, na unda cu na final nos korpschef a dicidi hunto cu señora Irene Cruz, cu ta esun cu nos a caba na semper na desde 2014 ta pushando e proyecto aki pa cu e ley di cacho y na unda cu a sinta a conversa y a ripara, mane boso ta wak den speech di korpschef, cu e bite incident, dus e mordina di cacho a subi drasticamente y na unda cu pa nos pone un paro n'esey, at least cuminsa na un solucion. Loke a bay over ta e campaña Berdad, mane b'a bisa dia 1 di september, e ta cuminsa parti multa, pero di juli y augustus ta duna tur hende toch oportunidad di sea ta pone e cacho na un looplijn, un linea special, pero awor bon, e no mester ta cortico, ta minimo 10 meter, tambe unda cu cacho mester move tin e ring y tin e hak, unda cu por draai y entre e linea largo y esun di cacho ta 2 meter pa e cacho por move rond. Si bo no tin cura, si bo tin cura, wak p'e ta halto, wak p'e cacho tin awa fresco, cuminda y lugar pa tapa solo tambe. So, awor bon, e cacho ta bo responsabilidad. Dus nos a cuminsa mirando tur e caso, e persona na e personal tambe di postkantoor tambe, e hendenan cu ta core bicicleta, e cachonan cu ta riba caya. Dus loke ta pasa ta cu nos ta conscientisa, nos por duna atrobe, nos duna 2 luna di waarschuwing, depende e caso, ban pone si tin caso erg, ta bay ta pidi pa bay cu e cacho den e kennel, ta hib'e centro di control di cacho. Awor bon, nos ta wak hopi reaccion, nos tin hopi persona cu ta stima bestia, nos mes ta un di nan y nos kier bon pa nan, awor e cachonan ta bay centro di control di cacho. Y nan, nan ta wordo pon, ta pone un chip den nan, un microchip, nan ta zorg pa e salud di e cacho y e parti primordial ta busca un cas of un famia pa cu e cacho. Dus no pensa cu e cacho ta bay drumi, no, nos ta busca, nan ta busca e solucion y mirando cu nan ta e otro organisacionnan nan ta trahando bon cu otro, un ta yuda otro pa e cacho por haya un hogar bek di nobo. Durante conferencia di prensa, FTA a informa cu nan a forma parti di delegacion di Reino Hulandes na ILO, esta e organisacion internacional di trabou na Suiza. José Figueroa di FTA a comenta cu varios tema a wordo trata, entre nan programa di aprendisahe. Ademas, el a agrega cu ILO lo saca un guia cu regulacionnan pa proteccion di derecho di relacionnan di trabou, un tema importante pa e parti laboral di Aruba. José Figueroa ta elabora mas. Riba su mes un experiencia hopi interesante pa wak kico ta e problemanan cu bo ta wak internacionalmente riba labor. Pero tambe interesante den e sentido cu bo tin cierto cosnan cu ta cu toch ta relata basta directo cu e situacion na Aruba. Un di nan y esun cu FTA a scoge pa participa na dje durante di e durante di e congreso aki tawata e relacion of e situacion pa cu e matchmento di e educacion di e trahador cu e mercado laboral. Dus pa pa adapta na e na e necesidadnan cu bo tin riba e mercado. Anto den esaki tawata tin un dus un comite, un grupo cu a trata e situacion of e E richtlijnennan, e guianan pa apprenticeship, dus pa programanan di apprenticeship, cual den nos opinion ta algo hopi interesante pa Aruba, pasobra ta un manera, no un leerwerktraject, sino un werkleertraject, dus un sistema unda cu bo ta traha y mientras cu bo ta traha bo ta siña y bo ta cualifica bo mes miho pa e tipo di trabou cu bo ta haci. Y den esaki, dus ILO ta bay saca un recomendacion, dus e no ta bay ta un tratado directo, e no ta bay ta un regla, pero e ta bay ta un bisa recomendacion, dus e ta bay duna bo cierto puntonan cu bo mester tene na cuenta na dje como pais den bo den bo regulacionnan, den bo leynan, pa asina por proteha e situacion of e posicion legal di hendenan ku ta bai ku ta forma parti di e programanan di apprenticeship. Tin un mismatch entre loke ta e edukashon ku e e trahadó ta ta risibí, sigur loke ta trata e generashonnan nobo, dus e trahadónan mas yòn, tin un mismatch entre edukashon i na momento ku nan mester ehersé e trabounan ku tin riba merkado. Pues un di e maneranan pa korigí esaki ta via programanan di apprenticeship, dus aprendisahe, I p'esei nos a skohe tambe pa sigui e e e programa ei of na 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 ILO, kual tabata atrobe algu hopi interesante pasobra bo ta wak kon otro paisnan ta deal ku e tipo di situashonnan aki i ki solushonnan nan a mira pa pa loke ta trata den e kaso aki spesífiko eigenlijk e protekshon di e e trahadó na momento ku e ta sigui programanan di aprendisahe. Implementashon di esaki ta loke nos falta. Den pasado, i mi ta papiando hopi aña, promé di mi tempu mes bo tabata tin por ehèmpel tempu ku Lago tabata tin aki na Aruba tabata algu hopi normal unda ku bo tabata tin programanan strukturá di aprendisahe, bo sa bo kòrda ainda esnan mas mas edat ta papia di di bo sa nan ta apprentice nan ta drenta den un programa di apprenticeship i esei basikamente ta ku bo ta bin traha i miéntras bo ta traha bo ta siña eigenlijk atrobe dus e no ta un un leerwerktraject sino un werkleertraject unda bo ta traha i miéntras bo ta traha bo ta bo ta bo ta si bo ta studia i Esei mi ta kere, pa hopi tempu nos no tabata tin esei, a depende hopi riba bo misa lo kiko ta e kiko ta e preparashon di e trahadó promé ke drenta e merkado, pero kisas awor ke enfoke mester bira un tiki mas tambe di e preparashon di e trahadó una bes e bira un trahadó kaba. Dus bo ta drenta den un posishon i bo ta wòrdu bo ta wòrdu siña pa ya pa bo fit mihó den e den e trabou ku bo ta hasi i pa bo por sigui krese tambe den un empresa òf den un organisashon pa kual bo ta traha. I awe mainta nos di Telenoticia a kombersá ku Tyson Lopez ku awor ta direktor general di Fundashon Parke Nashonal Aruba pa konta nos un poko di e plannan ku tin pa prepará pa desaroyo di Parke Nashonal. Tyson ta menshoná ku resientemente a lansa un strategia nobo na unda por enkontrá e detayenan pa loke ta trata e desaroyonan aki. Un punto importante ku a wòrdu menshoná ta ku kier hasi e parke un destinashon ku bishitantenan por keda i eksperensiá un parke nashonal ku diferente atrakshonnan. Tyson Lopez ta elaborá. Dos siman pasá nos a lansa nos strategia nobo, dus e ta strategia di e organisashon unda nos ta bai e próksimo djes aña. Esaki ta un proseso ku nos a hasi huntu ku e management team durante durante e último dos aña. E ta un proyekto ku mi mes a liderá tambe, dus e ta e ta hopi bon ku mi tin e konosementu di kiko ta e vishon i unda nos ke bai awor. I komo direktor general esei ta bai ta parti di mi tarea pa pa ehekutá e e maneho aki, dus e strategia nobo aki. Nos tin, den nos kaso nos tin dos direktor, i mi ta e direktor general ku ta enkargá ku e bedrijfsvoering, dus e parti di HR, e parti di merkadeo, di benta i tambe di finansia di e organisashon. I nos direktor di konservashon ta zòrg pa e akshonnan di konservashon, edukashon, operashon i tambe aspektonan legal den e organisashon. Pa kuminsá, e fundashon ku nos ta manehá ta Fundashon Parke Nashonal Aruba, dus ta manehá tur e otro áreanan tambe di protekshon rònt di Aruba. Parke Nashonal Arikok, bèrdat, ta e úniko parke nashonal ku nos tin un struktura aktualmente pa bishitante. Den nos vishon, den mi personalmente tambe ta ku unda ku bo por bin bishitá parke, pero en bes di ku e pensamentu ku nos ta kore pasa dor di parke, nò, bo ta keda, bo ta eksperensiá un parke Konektá mas ku naturalesa i si por siña mas di naturalesa. Mi tin e último kuatro añanan den e organisashon aki i mi mes ta siña hopi di naturalesa, kosnan ku nos no sa, pasobra ku nos flora i fauna, nos biodiversidat ta asina, ban bisa chikito, nos no tin e bestianan grandi, nos tin bestianan chikito, dus ta hopi kosnan ku nos nunka no sa ku awor nos ta siñando. Anto mas i mas esei ta parti di e eksperensia ku nos ta wak tambe den futuro, dus unda ku bo ta bin keda mas largo, bo ta por vòlg un programa, por ehèmpel si ta un kanamentu òf si ta un presentashon ku ta bai tin na e momento ei, òf tambe por ehèmpel nos ta pensa tambe di habri e restorant bèk den parke, dus ku por ta einan tambe bo ta sinta relahá un rato I e konsepto einan ta tambe ku bo no ta solamente un restaurante pero ta un museum tambe. Dus na mes momento bo ta siña atrobe over di naturalesa di Aruba. Dus esei ta des eigenlijk un parti, mi ta bisa hopi chikito di e strategia tambe ku ya kaba mi ta trahando riba dje e ultimo añanan i trahando riba e proyektonan ku nos ta bai ehekutá tambe. I ora nos bolbe televidente, sorpresa pa Marianne Cruz Kok ku ta empleado di luna na Hospital di Aruba. E damnan rond di Aruba ta keda e lugar pa tira tur sushedat, segun Santa Rosa. Mester hasi algo pa cuida e recurso natural aki. Tur esaki y mas aki un djis. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pur TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo pa conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Hmm, di e galiña aki Vibram por traha un tremendo orange chicken. Pero su sopi Nancy semper ta sali. Ey berdad, awe Vivian ta den nos mainta compartiendo su recetanan. Y awor nos por esaki live riba Telaruba su pagina di YouTube. Sí, esaki ta un plataforma nobo cu abo por sintonisa Telaruba su programa, evento, suceso y noticianan riba bo laptop, computer, iPad of Smart TV. E triki di un bon sòpi ta e kandidat perfekto di salu. Si ainda abo no ta subscribe riba nos pagina di YouTube, simplemente busca Telearuba y hit e subscribe button pa abo por ta bon informa, educa y entretene y haña e oportunidad di ta un di e tres feliz ganadornan di un gift certificate balora na 250 florin di Superfood. Ganador lo wòrdu anuncia dia un di augustus. Realisa bo cas cu un hipoteca di Aruba Bank. Cumpra, construi of refinancia. Cu un hipoteca na Aruba Bank bo ta disfruta di beneficionan manera, cumpra awor y cuminsa paga aki seis luna. Interes na midi. Financiamento te cu 30 aña. Guia di experto den hipoteca. Cliente aproba ta participa pa gana 15,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Tur luna Horacio Oduber Hospital ta elogiá un kolega ku di un forma òf otro ta destaká i na yüni 2023 a toka turno na un analista na Departamento di Microbiologia, esta Marianne Cruz Kock. Departamento kompleto a prepará un bunita sorpresa i ora e momento a yega, Marianne no por a kontené su emoshonnan ora ku el a wak su departamento kompleto kompañá pa miembronan di hunta di direktiva i asta su mama i kasá. Siguientemente hospital ta presentá su empleado di luna di yüni. Ami ta Marianne Cruz Kok, One Team semper t'ei. Mi a kumsa traha dia un di mart 2021 ku e afdeling di microbiologia na Lab Hoha. Mi tareanan diario ta varia tur dia dor ku e afdeling di microbiologia ta konsistí di tres kapa ku ta bacteriologia, serologia i molekuler. Anto esei ta enserá ku nos ta usa diferente aparatonan ku ta yuda nos detektá bakterianan, vírusnan i parasitnan. Mi gusta ku mi trabou ta hopi variá, mi ta hopi aktivo durante dia, dus e dianan ta pasa super lihé. Aktualmente mi ta bezig ku preparashonnan pa akreditashon, esei ta algu ku mi tin un vishon i pashon p'e. I loke mas mi gusta di mi trabou ta ku na final di dia mi sa ku e tim ta hasi un trabou ku ta hopi importante, ku ta kontribuí na e desishon ku e E dòkternan ta tuma pa garantisá e salud di e pashènt. Ja, ze noemen je een schoolvoorbeeld van hoe je met mensen om moet gaan. En als ik, het hele, als ik eigenlijk lees wat ze allemaal over jou schrijven, denk ik, nou, je zou zo in het profiel van de voorzitter van de Raad van Bestuur kunnen. Dus uh, als mijn baan ooit vrijkomt, schroom niet om te solliciteren. Behalve er staat iets over microbiologie. Ja, dat, dat weet ik niet of dat nou echt handig is om dat te weten. Nos ta hopi contento cu Mariën. Mariën tin un balor hopi grandi pa full nos team. Mariën tin wowo skerpi pa nos por sigui mantene nos bon calidad. E surprise ta algo cu mi no a verwacht at all. Mi no ta tin niun idea, niun sospecho. El a cuminsa un dia normal cu mi ta ta den un meeting cu e kwaliteit functionaris y e dorpsarts microbioloognan. Y di repente den un habri cera di wowo full mi team a drenta surprise mi y n'e momento ey m'a emociona masha hopi mes pasobra mi no por a kere tur loke nan ta ta Nominá mi p'e òf kon nan ta ta papia di mi òf kon nan ta sinti di mi. Anto mira mi mama i mi pareha tambe drenta a emoshoná mi masha hopi mes. I n'e momento ei ounke m'a purba mi no ta tin palabra di gradisimentu pa mi tim i ainda mi ta hopi agradesido i hopi orguyoso di forma parti di un tim ku ta hasi su bèst tur dia pa garantisá e kuido di e pashènt i e kalidat di laboratorionan den Caripa. Nos semper t'ey. I durante konferensia di prensa di azv a informá un poko mas tokante e app di azv. Solange Chong di azv a komentá ku ta yegando na e kantidat di 74,000 kliente ku a download e app di azv. Un app na unda ku bo por te asta agregá un otro miembro di famia. Ademas el a agregá ku tin mas plan pa sigui mehorá e funshonalidat di e app aki. Solange Chong ta sigui elaborá mas. Pa loke ta e AZV app, nos mester menshoná ku nos ta hopi kontento ku esaki ta siguiendo den bon rumbo. Nos ta yegando e cifra di 74.000 cliente cu tin esaki y nos kier eigenlijk recorda tur asegurado, mayornan of famianan cu semper tin opcion pa download e AZV app y tambe agrega un miembro di famia si bo ta desea esaki, pasobra nos sa cu tin, vooral pa nos hende grandinan, yunan, subrino, subrinanan cu tin ora ta ta cuida pa nan famia, anto e opcion aki ta tey, dus pa bo haci ele. E AZV app ta bayendo bon, nos tin aki aya algun funcionalidadnan cu nos ta mehorando, tambe nos ta planeando pa e resto di aña di 2023 eigenlijk pa toch sali afo cu mas informacion tocante e funcionalidadnan, algun cosnan chikito aki aya cu nos ke drecha. Y mas importante ta cu no solamente ora bo download e AZV app bo por tin tur informacion di dokter cas na warda of botica na warda of e dentista na warda, pero tambe loke ta importante ta na momento cu bo tin e boton di notificacion cendi, esaki ta duna bo e oportunidad cu AZV tambe por manda informacionnan pa bo directo. Dus, y esaki ta cosnan cu ta den plan di AZV. Nos tin pensa pa tog por bay mas activo den esaki. Y tambe nos ta invita e pueblo cu no tin e AZV app pa tog busca un manera pa download e. Nos por yuda bo aki na AZV mes. E ta basta facil pa bo traha cune, pero si bo ta haya esaki dificil, semper nos tey di djaluna pa djabièrnè di shete or i mei pa kuater or non-stop, unda cu bo por acerca nos bali y nos ta yuda bo cu esaki. Resientemente Asociacion Trabou di Hubentud na Aruba a conduci un workshop bou di e nomber Maatregelen ter Correctie. Francesca Heijze di ATHA a comenta cu e workshop aki ta solamente pa miembronan di ATHA y cu den futuro lo organisa un workshop pa personanan cu no ta miembro. Ademas el a agrega cu e workshop lo ta pa compronde e fasenan di desaroyo di un baby te ora e bira adulto. Francesca Heijze ta elabora mas. Nos tin un workshop titula Maatregel ter Correctie. E ta pa e miembronan di ATHA cu ta scouting. Esaki ta specificamente pasobra cu nan ta atende cu un grupo grandi di mucha cu hoben, mas o menos 500. Esaki ta un concern awendia. Hopi hoben y mucha tin loke nos ta considera of nos ta yama un ongewenst gedrag. Pero eigenlijk nos tin para keto y busca pa compronde e gedrag einan. Dicon nan ta asina? Kico ta pasa? Kico ta biba den nan? Prome cu nos por duna e maatregel ter correctie cu ta adecua pa e situacion. Na prome lugar nos a atende cu e grupo di miembro scouting, djai nos a bay pa otro grupo di miembro y despues nos ta adaptele na e nivel pa e mucha y hoben mes por comprende. Y den futuro e no lo ta solamente pa nos miembronan, nos a cuminsa cu nos miembronan, pero e ta un concern den comunidad mes, pues nos lo nos lo brinda tambe na e otronan cu no ta nos miembronan. E workshop ta facilita door di e psycholoog Antoniette Geerman. E ta indica pa nos compronde kico ta tur e fasenan di desaroyo di un baby te cu adulto. Anto kiko ta asina importante den kada fase i dikon e ta importante tambe pa nos duna sierto ruimte, por ehèmpel na hóbennan pa deskubrí ken nan ken nan ta, ken nan ki identidat nan tin i por ehèmpel un mucha chikitu ku e ta e momento eigenlijk pa e hasi su foutnan tiki tiki anto nos ta e pa vang e op òf pa tèst un baby ora e ta yora pa nos atendé di biaha kuné pa e por sinti su mes sigur por ehèmpel. Durante conferencia di prensa di Santa Rosa a informa cu a cuminsa cu e limpieza di damnan pa prepara pa e temporada di horcan. Nathalie Maduro di Santa Rosa a comenta cu damnan a bira victima di suciedad, ya cu hende ta tira sushi den e rooinan y esaki ta yega te na e damnan. Ademas, el a recomenda pa personanan no tira sushi den e rooinan y nan mester cuida esaki, ya cu awa ta keda un problema pa e cunukeronan y ta algo cu nan mester di dje. Nathalie Maduro ta sigui elabora mas. E ta un temporada ku normalmente semper nos a kuminsá ku limpiesa di e damnan. Nos a kuminsá kaba eigenlijk, por ehèmpel e dam di Palibonchi ora hasi limpi, kiko nos ta hasi ora ku nos hasi un dam limpi? Nos ta kòrta e matanan, nos ta wak tambe si tin sushi nos ta saka nan. Lokual si nos a tuma nota kuné aña aki ta ku tin hopi di e damnan ku nos no por a hasi nan, ban pone limpi den nan pasobra ainda tin hopi lodo. Na momento ku e mashin drenta den nan, e ta chòk, e ta bira un otro problema i un gastu pa laga saka nan. Lokual sí nos ta wak ta ku no nesesariamente e sushinan ta wòrdu tirá dirèkt den e dam. Sushinan ta wòrdu tirá den e roinan. Anto djaki ora ku for algun tiki awa yobe, bo sa ku ora ku yobe no ta fini, si no ta yobe duru, ku nan ta end up den e dam. Dus esei tambe ta importante ku e kontrol di e roinan mester tei. Anos semper ta boga si pa Si e awa por wanta un tiki mas largo den e rooinan, pasobra tur esei ta yuda e, ban bisa e awa subteraneo, e ta mantene e area humedo, pero na momento ku tin sushi, e ta stroba si e fluho di e awa i ademas e ta e tin e chèns ku e ta end up den e dam. Atrobe manera ku Santa Rosa semper ta ta pidi E awa ta wòrdu usá pa plantamentu pero tambe pa e kriadónan ku ta kumpra awa di Santa Rosa pa nan bestianan bebe. Na momentu ku e awa aki wòrdu kontaminá e ta bira un peliger pa e pa bisa pa e kalidat di e karni di e bestia pero tambe ku tin ora nos ta haña òpdracht ku si e awa ta hopi kontaminá nos no por ni hasi uso di e awa pa entrega na na kunukero. Jammer ku yori bo tin ful un dam ku yen di awa i tòg bo no por hasi bon uso di dje. Dus mi ta kere konsenshi ta algu ku ta hunga un ròl kinan. No tira sushi den roi, no tira sushi eigenlijk den kunuku mes. Kòrda ku Aruba wor aki nos espasionan vooral nos naturalesa ta hopi limitá i si nos bai wak komo un kaminda pa tira sushi mi ta kere on the long run ta nos tur lo bai tin konsekuensia kuné. Pero vooral pa e damnan nos ta pidi pa cuida nan pasobra awa ta keda un un problema pa hopi cunukero, dus e ta un awa cu nos mester di dje. Ora nos bolbe Heart Center Leadership Foundation cu un seminario di kuater dia pa yuda hobennan den nan desaroyo personal y desaroyo di liderazgo. Ademas nos ta mustra bo e fiesta tipico cultural cu a tuma lugar na centro di bario Lago Heights, donde diferente grupo a presenta nan canticanan tipico y folklor. Un djis nos tin mas di esaki. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den exterior? I mi Banco di Caribe Online Token ta den maleta? Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos website pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Nos ta drentando temporada di vakansi i Fundashon pa Nos Muchanan a kompartí algun konseho kon pa prepará pa e temporada aki. Felicia Ponson di Fundashon pa Nos Muchanan a duna mas informe tokante algun vakansi kèmp, komo tambe duna algun tips di ki tipo di aktividat por hasi na kas durante vakansi ku no ta kosta plaka. Felicia Ponson ta elaborá mas. Nos sa ku tin mayornan ku ta sigui traha durante nan vakansi i nan lo mester buska un otro alternativa. Anto esei ta vakansikamp, e ta un bon opshon, spesialmente si bo kier sigurá ku bo yu ta pasa un dushi vakansi tambe. Dus vakantie camp ta un opcion pa manda bo yiunan durante e vakantie aki. Nos kier menciona riba nos Facebook page, nos tin un album cu tin diferente vakantie campnan cu ta wordo ofreci di diferente lugarnan. Dus nos ta invita tur mayornan cu ta interesa pa manda nan yiunan un vakantie camp pa bishita nos Facebook page pa wak diferente vakantie campnan. Algun puntonan pa tene cuenta cu nele ora di scoge un vakantie camp ta e necesidad di abo como mayor. Sowieso bo tin cu bay wak kico abo como mayor mester. Bo mester di un vakantie camp di mitar dia, bo mester di uno pa henter dia, kisas bo mester di un vakantie camp pa un siman so di vakantie of bo mester un pa full e zomervakantie. Dus aki ta cosnan cu ta importante pa mayornan pensa riba djele prome cu nan bay busca un vakantie camp. Kico bo mester? Banda di esey, e necesidad di bo cartera. Nos sa cu vakantie campnan ta birando caro, dus ta importante pa bo wak y evalua kico ta bo budget pa e vakantie aki. Kico bo por afford, anto basa riba esey bo por kies un vakantie camp cu ta adecua pa bo budget, pero tambe adecua pa bo famia. Banda di e puntonan di vakantie camp, cosnan importante pa tene cuenta cu ne ta e drumimento. Aspecto di drumimento ta hopi importante durante vakantie. Nos ta pensa, ja, vakantie, schedule por bay un poco diferente, y ta menos structura, pero nos ta haya importante pa toch purba di mantene e schedule di drumimento mas normal cu ta posibel, pasobra bo kier percura cu bo yiu durante dia tin suficiente energia pa por haci e actividadnan cu e kier haci. Un bes bo no drumi suficiente, ya bo por wak e por causa problema den su comportacion. Dus si bo no kier, dus e percura cu bo drumi suficiente, anto tambe esaki ta yuda cu un bes vakantie caba, anto nan tin cu bay school back, y no ta bay ta mucho moeilijk pa laga nan drumi trempan, lanta trempan, manera normal. Tin diferente actividadnan cu bo por haci na cas cu no ta costa placa. Nos ta papiando di hunga pafo cu bo yiunan. Hunga weganan di movecion, kickball, softball, un bala so bo mester, trefball, campa den bo cura. Pone un tent, bay campa un weekend pafo cu bo yiunan, mi ta sigur cu tur yiu ta bay gusta esey masha hopi mes, anto no ta costa placa. Haci un barbecue, invita bo famianan, hunga un torneo di kiniki. Asina nan weganan cu abo tawata hunga ora abo tawata chikito. Mi por menciona hopi cos. Wega di mesa, traha un buki di receta, planta, mata, flornan. Bo sa, bisa nan cu esaki ta responsabilidad pa e vakantie, bo ta siña un poco responsabilidad pa cuida e mata. Y durante e conferencia di prensa di Heart Center Leadership Foundation, a informa tocante e seminario. Keila Rojas di Heart Center Leadership Foundation a comenta cu e enfoke di e seminario ta pa durante 4 dia yuda hobennan den desaroyo personal y desaroyo di liderazgo. Ademas, el a informa cu e prijs di e seminario aki lo ta di 350 florin y ta inclui cuminda, programa y mucho mas. Keila Rojas ta informa mas. E un programa, un seminario di 4 dia, unda e enfoke ta desaroyo personal y tambe desaroyo di liderazgo personal. Nos kier duna hobennan e tools pa nan por sa ken nan ta, kico nan kier logra y kico ta nan habilidadnan. Anto esey tambe tin un ripple effect den e hoben su bida, pues e ta mas sigur di su mes, e ta haci decisionnan consciente, e ta comunica miho. Esey tambe tambe tin un efecto den su bida personal, cu amistadnan, cu famia, pero tambe na scol. E ta mas motiva pa sigui scol, mas motiva pa hinca tempo den su estudio, pues e tin un meta anto e lo kier logra. Cu e programa aki nos kier pa hobennan bira mas consciente di nan habilidadnan, di nan potencial y cu nan por haci decisionnan consciente, cu nan por tuma. Nos ta bisa hopi bien, ora nos pensa riba liderazgo of leadership, nos ta pensa posicionnan, bo mester ta den gobierno, bo mester ta un polis. No, e por ta anyone cu abo ta lidera bo bida y haci decisionnan cu mañan bo no ta bay regret, bo no ta bay pensa, "Oh, miho mi no haci esey." Programa aki tambe nos ta siña nan con pa comunica miho, con pa expresa kico di berdad nan ta sinti, pone metanan cu nan por realisa. Anto tur esey tin un ripple effect tambe na scol vooral. Nos sa cu hopi mayornan kier pa nan yiunan tin exito den bida. Anto scol ta un di e maneranan ey. Cu e programa aki tambe e hoben ta mas motiva pa caba scol, motiva pa tin interes den scol of interes den un pasion cu e tin, pa ta mas dedica na dje. Esey ta locual cu Impact Camp lo bay ofrece. Impact Camp ta bay tuma lugar net prome cu aña escolar habri, dus e por ta un bon push pa hobennan pa nan cuminsa aña escolar riba bon pia. Dianan ta ocho, nuebe, dies y diesdos di augustus na Teresita Center. E orario ta varia un tiki, pero normalmente e ta di nuebe ora y mainta pa cinco or djatardi. Nos ta invita pa please wak nos Facebook Heart Centered Leadership Foundation Aruba pa mas informacion. E prijs, e tin un prijskaartje. Danki na fondonan di UNESCO nos por a haci cu e programa ta mas aksesibel. Awor aki e ta 350 florin, pero e ta inkluí kuminda, snacks, e programa mes ku ta bin di Merka. E hoben ta haña sertifikado despues. Tin un anochi di famia tambe ku nos ta invitá e mayornan pa bin skucha kiko e hobennan a mak mee. Pero tambe nos tin scholarships disponibel. Dus nos kier pa e mayornan ku ta bisa Mi ta hopi pretá, pero esaki lo ta algo tremendo pa mi yu. Of tin bia nos ta wak tambe famianan ku sosial ekonómikamente nan no ta fuerte pará, pa via di covid tambe. Tuma kontakto ku nos, anto nos ta nos ke traha riba esei, ofresé hóbennan, tur hóben mester haña programa aki, esei ta nos nos pensamentu, pero nos ke ofresé tambe hóbennan ku hopi bia no por haña oportunidat pa partisipá. Aruba Marriott Resort and Stellaris Casino a celebra hunto cu tur e huespednan Mericano e dia di independencia conoci como Fourth of July. Marriott a prepara un show di vuurwerk manera tur aña for di beach un y tur por a disfruta di e show spectacular aki. Noemi Tromp, Senior Marketing di Aruba Marriott Resort and Stellaris Casino ta relata mas di e celebracion aki. Nos tabata tin masha hopi turista mes a bin y a participa hunto cu nos na nos evento. Esaki ta un evento cu ya ta tumando aña tumando lugar diferente aña y e aña aki nos a dicidi di Sigui na hacié mas grandi pasobra manera nos sa mayoria di nos guestnan ta di Merca, ke men esaki ta algo hopi special pa nan pa por celebra nan dia di independencia. Kier men cu vuurwerk, cu muziek, cu bon cuminda nos a zorg cu nan a sinti esey hasta cu nan ta na Aruba. Un pabien grandi na tur Mericano cu ta residente aki y tambe cu ta bishita. Nos ta sumamente orguyoso di por celebra cu cada un di boso y mas cu claro, Trese un tiki di e kultura merikano akinan na Marriott ku ta keda un hotel i un kompania merikano. Fundashon Union Típikonan Rubiano ta organisá fiestanan típiko kultural den diferente sentro di barionan. E biaha akí a organisá un evento na sentro di bario Lago Heights, na unda diferente grupo a presentá kantikanan típiko i folklor. Nos di Telenotisia a kombersá ku Fabian Ras, presidente di Fundashon Union Típikonan Rubiano, pa kompartí mas informashon tokante e evento aki. Union di Típiconan Rubiano ku ta organisá fiestanan típiko kultural den diferente sentro di barionan Pa nos grupo típikonan por duna nan presentashon i pa yuda pa mantené, tene nos kantikanan típikonan i folklor na bida. Te awor aki nos ta bayendo hopi bon, nos bon sa kai un tiki atrasá pero ya ta kosnan ku por pasa, pero e e públiko ta nos mi mawak nos tin basta públiko trobe awe ke men e ta nos satisfakshon. Nos tin despues di esaki nos tin dje famia aki nos tin un grupo ku di baile ku mester baila despues nos tin jefrouw Stephanie Kwan ku tambe lo kanta despues nos tin dos grupo tipiko i nos ta sera ku un grupo musikal ku lo toka kantikanan bailabel pa e publiko ku ta aki den ainda por balia te na final. Di e aña aki ku nos a kuminsá na mart ketu bai nos ta pasando. Hopi bon ku e públiko. Nos ta hayando hopi públiko. Ya, Hopi mas propaganda, mas radio, mas bai televishon, bo sa, hasi hendenan konsiente ku nos ta bezig ta organisá aktividatnan típiko kultural i nan ta yegando, nan ta yegando na e sentro di barionan. Y televidente ora nos bolbe den nos segmento internacional vi un seminario japonés nan por siña con pa smile back despues di bisti tapaboca durante temporada di Covid-19. E competencia di bowling a termina na El Salvador y Camila Dammers tin den su man un medaya di oro. Tur esaki y mas aki rato. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou? Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y e Weganan Centro Americano y del Caribe San Salvador 2023 ta continua. Pa loke ta trata e deporte di bowling, esaki ta termina na San Salvador y Camila Dammers a logra e medaya di oro den singles. Aruba bataya fuertemente den e competencia di bowling den grupo tambe. Coach Chris Dammers a splica riba e resultado di e cinco dianan di weganan di bowling, como tambe Camila Dammers ta comparti palabra riba e resultado di e dianan tras di lomba. Na tur e tabata cinco dia, cada biaha cu un dia di pauze memey. Nos a cuminsa riba e prome dia cu individual, nos ta tin team di dama so. Individual a bay hopi bon. Camila eynan, Camila Dammers a coy e medaya di oro. Den doubles tambe nos a bataya basta bon. Trios nos a keda na di cuatro luga. Todo evento tambe nos a keda na di cuatro luga. Eynanan Camila atrobe a keda na di cuatro luga. Den e team di trios nos ta tin Tashaina, Abigail y Camila cu a bataya duro te na final. Caminda den e ultimo wega a dicidi a keda na a pone cu nos a keda na di cuatro luga pa un par di pen y awe ta tin weganan hopi fuerte den e ekipo. Prome biaha hunga estilo di Baker style di college caminda bo no tur hungador no ta hunga un wega ma hunto nan ta hunga un wega. Esun cu ta tira di prome frame ta tira di dos frame, esun cu ta tira di dos frame ta tira di shete frame. Y asina aki tur cinco ta hunga un wega hunto. Nos por a wak nos tabata tres ekipo. cual ta Guatemala, Puerto Rico cu Aruba cu tabata constant bringando e di tres lugar. E prome dia di singles nos hunga seis wega y manera nos a wak e scorenan di mainta cu merdia ta scorenan halto dus nos lo sa tin competencianan bo ta gana cu doshen y otronan cu bo ta gana cu doshen y cincuenta eigenlijk dia di singles ta ta hopi high scoring y ya mi a logra toch tira suficiente strike tras di otro pasobra Bo ta wak rond y ta strike so bo ta wak y nos a logra y ya, nos ta hopi contento cu e oro ey. Dos dia despues pa doubles ya bo ta wak nan cu lane no ta mescos, hendenan ta usando diferente bala, diferente superficie, dus eigenlijk tur cos ta cambia. Scorenan di doubles ta hopi abou, e lanenan ta hopi challenging, ami hunto cu Tashaina nos ta bay bin bay bin cambia bala. Nos no a logra yega mucho cerca, mi ta kere nos ta den top dies si. Cu trio nos a keda di cuatro, cual tambe ta un bataya te na final, dus tur e pais bonan aki tin dos. Team di trio. Dus toch nos a yega di cuatro, cual nos ta contento. Tambe mi ta kere cuarenta pen nos a keda afo. Dus mi ta kere Aruba ta cerca einan. Awe cu team nos tabata te cu di ultimo wega batayando ainda p'e brons, pero Guatemala a tira un wega casi perfecto di dos 97 caminda ora nos ta cay afo di medaya, pero atrobe ta prueba cu nos ta hopi cerca y mi ta kere falta un tiki mas. Y tambe todo evento cu nan ta wak e score total di tur e eventonan. Mi a keda dies pen so afo di e brons dus mi ta kere all in all nos ta hopi cerca di tur y ya mi ta contento toch cu e medaya di oro den singles. Y den nos segmento internacional analistanan na El Salvador ta señala cu e intencion di presidente Bukele ta wordo di wordo elegi como presidente di El Salvador no ta constitucional. Ademas un intenso ola di calor ta azota Texas, unda cu e temperatura ta pasa 38 graden Celsius, segun autoridadnan ya tin 13 persona cu a fayece pa motibo di calor. Ademas presidente Biden lo ricibi y reuni na Cas Blanco cu e prome minister di Suecia, E presonan di Hapon ta inskribí pa un seminario, skucha bon televidente, pa haya lès i siña kon pa smile back despues di bisti mondmask pa mas di tres aña. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Barbie's world travels have hit a snag. Vietnam has banned commercial screenings of the film. The issue? A shot of a map with a version of China's nine dash line, which represents China's territorial claims in the long contested South China Sea. Vietnam and other countries dispute those claims. El anuncio del presidente Nayib Bukele de su inscripción como precandidato para optar nuevamente a la silla presidencial no ha dejado indiferente a los salvadoreños. Algunos analistas critican la decisión. Una persona que no cumple los requisitos para ser presidente de la República no puede competir en las internas tratando de ganar una candidatura para ser presidente de la República. Algunos ciudadanos apoyan la idea. Muy buena decisión, la verdad es que el trabajo lo respalda y creo que la población, la mayoría, al menos yo, lo vea bien. Yo pienso de que si, si el pueblo está de acuerdo no habría un problema. La reelección está expresamente prohibida en la Constitución, que establece que no pueden ser candidatos a la presidencia quienes hayan ocupado el cargo por más de seis meses, consecutivos o no, durante el periodo inmediato anterior o dentro de los últimos seis meses anteriores al inicio del periodo presidencial. Las elecciones internas del Partido Nuevas Ideas se realizarán el próximo 9 de julio. Las salas de emergencia vuelven a llenarse después de la pandemia, pero esta vez por el intenso calor que se registra en el sur de Estados Unidos. Las máximas temperaturas oscilan entre los 38 y los 40 grados Celsius. Incluso Las Vegas llegó a los 46 grados. En Texas, donde se reportan las mayores víctimas, las autoridades están alerta. Tengo una niña de seis meses que me gustaría sacarla a pasear al lago en el día, pero no se puede, no puede tener una niña tan chiquita a más de 100 grados afuera. Y ahora pues hacer deporte dentro de la casa. No es tanto el calor, en realidad es más la humedad, pero hace calor aquí afuera, eso es seguro. Y aparte de que se siente el calor del bochorno, es algo grave, sinceramente. ¿eh? Un alto consumo de electricidad se ha producido durante estas últimas tres semanas de ola de calor, Pero prestadores de servicio destacan que el uso de energías renovables ha evitado cortes como el del invierno de 2021, cuando 4 millones de personas se quedaron en Texas sin el servicio. La energía solar ha sido un auge, absolutamente. Durante las horas más calurosas del día estamos atrayendo esa energía solar a la red y asegurándonos de que nuestra red sea estable. Lo hemos visto este año incluso con un consumo récord en todo el estado. Áreas de enfriamiento se han habilitado en el estado, pero están quienes no tienen opción y tienen que trabajar afuera, como Gustavo, quien cambia techos. No, pues bien feo, mucho calor, eh, pero nos tapamos toda la cara y todo con lentes y todo, para que no, no pegue tanto así el calor en la cara. En siete días, el 60% de la población del Uruguay se quedará sin agua bebible para el consumo personal. Esto debido a la enorme sequía que impacta la zona metropolitana, el área sur del Uruguay, sequía que lleva tres años, pero que particularmente se intensificó en este año 2023. Esta situación genera gran preocupación en la ciudadanía. Hablamos de cerca de 2 millones de personas que ya están afectadas porque los índices de sodio y de cloruro en el agua son sumamente elevados, pero hasta esta jornada eh, puede ser consumida por las personas que no tengan algún tipo de enfermedad. Sin embargo, como les decía, en siete días esa situación va a cambiar drásticamente y el gobierno está analizando distintas acciones para paliar la situación y llevar adelante la contingencia. Los pronósticos del tiempo indican que recién va a empezar a llover en abundancia a partir de la próxima primavera, hacia el mes de septiembre, y eso complica la situación. ¿Qué medidas ha tomado hasta el momento el gobierno del Uruguay, del presidente Luis Lacalle Pou? Por ejemplo, la canalización del río San José hacia el río Santa Lucía, que es la principal toma de agua de la ciudad de Montevideo. Además, se ha subsidiado el agua embotellada y se entregan bidones a la población más vulnerable de la ciudad y del área metropolitana. Y en particular en esta jornada, una reunión de crisis con los principales ministerios, así como la empresa estatal de agua potable en el Uruguay, que se encontrarán aquí en la sede del gobierno con eh, esa misión, intentar encontrar soluciones a esta crisis del agua que afronta el Uruguay desde hace ya varios meses. Este miércoles el presidente de Estados Unidos, Joe Biden, recibirá en la Casa Blanca al primer ministro sueco, Ulf Kristersson, en un gesto de apoyo para la entrada del país nórdico a la OTAN antes de la próxima cumbre de los países miembros en Lituania. Suecia, un país que se ha mantenido neutral durante 200 años, expresó su deseo de unirse a la OTAN tras la invasión de Rusia a Ucrania el pasado año. Los líderes de la OTAN dieron su aprobación en su cumbre del pasado año, en 2022, pero Turquía y Hungría aún no han ratificado el ingreso de Suecia, un proceso que debe ser unánime entre los países miembros. Turquía ha acusado a Suecia de ser demasiado indulgente con los grupos que considera organizaciones terroristas, como parte de un acuerdo, eso sí, alcanzado entre Turquía, Suecia y Finlandia. Suecia ha promulgado recientemente una serie de reformas, incluida una nueva ley antiterrorista, para así facilitar el acceso. El secretario general de la OTAN, Jens Stoltenberg, mientras tanto, planea reunir a los tres países para conversar el próximo jueves. Este es el reporte desde Washington, Carolina Valladares, de La Voz de América para Telearuba. Habitantenan di Hapon a lubidá kon pa smile den reunionnan sosial sin nan mondmask. Despues ku gobièrnu a kita e medida di bisti mondmask, hopi persona tin e difikultat pa adaptá nan mes den situashonnan soshal i ekspresá nan felisidat atraves di un smile. Na Tokio vários organisashon a kuminsá ofresé algun seminario bou e nòmber Egao Iku, ku kier men train bo smile. Keiko Kawano, ku ta duna e seminario aki, a komentá ku pa motibu di hopi demanda nan a establesé un asosiashon di instruktornan pa siña hende kon pa smile. E kosto di un seshon di e training aki ta kosta 7700 yen hapones ku ta mas o ménos 54 dòler. Pa Telenotisia, mi ta Fabiola Aguilar Hernandez. E televidente sa ki ta dura pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programashon. Pasa un felis anochi te mañan.